Wetin happen to Blessing CEO Yansh? You go fit maintain am. Welcome, guys. Welcome to today's gist on Cruise and Gist. And for today's gist, we want to talk about this new look of Blessing CEO. For those wey no know who this woman be, Blessing na celebrity, Naija celebrity. She dey do motivational talks. And during her time of motivating people, she dey always motivate women to love their body, just the way wey God take give them. But after a while, Blessing dump her own advice. She come decide to go enhance her body. That is to say, she come go do fake yansh, BBL. And since Blessing do this yansh, if una observe, this yansh no gree shake. The yansh refuse to agree with Blessing. No matter wetin Blessing dey do to make this yansh shake, this yansh refuse to shake. The thing be like wetin dem pack cement put or blocks. Now, when she just newly do this her BBL, you will notice her stomach was so flat. She had this hourglass shape and all that. The problem with doing this yansh, no be the money to gather to go do am. The maintenance afterwards, it is very important. E be like say you put small pikin for university or you buy one car, you go continue to dey spend. Na so e be. E no be like natural body as God take give you, e dey there. Once you don touch am, you need to start spending. I don't know whether na money Blessing come dey lack or wey come be say this thing just spoil within 6 months. Wait, guys, make I put Blessing today today picture, her recent look. This one na the same belle wey Blessing carry come out after this yansh operation, wey the thing flat go back. Once you start to dey see these signs, it means say e don finish. Before you know, na this belle go big, e go cover the yansh. Yansh wey no fit dey shake. Make I even put video. Make I put the video of her yansh wey dey refuse to agree with Blessing body. The thing be like kidney wey refuse to agree with the new body. I like it. No matter how Blessing go shake that yansh reach, the yansh go say, hey. Even James Brown yansh shake pass Blessing o. No doubt, no cap. Make I put James Brown video, make una check am out. Una see am now. Before you do this yansh thing, this BBL wey dem dey do, no just put mind for the money, the first cash wey you want to do am. Make sure say you get savings to dey continue to dey maintain. Me, I no know wetin happen to Blessing for this matter. Abi the person wey dey bankroll her no gree bankroll again, wey come make this yansh just fail, pack up within 6 months.